Sentare Ntanyuzwa y'u Burundi yatanguje igikorwa c'umwiherero w'abacamanza aho baza bakamara iminsi ngaha bandika imanza ziri mu mwiherero. Utuma rero igikorwa twagitunganije nuko haraciye amezi abiri abacamanza ba Sentare Ntanyuzwa bariko baraja ku matongo kuburanishiriza ku matongo. Mwico gihe hari imanza zagenda mu mwiherero ariko ntibashobora kuronka akaryo ko kuzandika. No muri ico gihe nyene Sentare Ntanyuzwa yabananije ibikorwa vyayo aho isanzwe ikorera irangurira imimo yayo. Hariho imanza zaburanishijwe ziraja mu mwiherero ariko naho nyene abacamanza bataronka akaryo ko kuzandika kugira ngo zisomwe. Nico gituma twatunganije rero umwiherero muri iki gihe kwezi k'umunani kugira ngo abacamanza baje ahantu badasamara, baje ahantu atakibahamagara cyo muhira cyangwa cyo kukazi, atari akazi gusa ko kwandika izo manza. Rero muri iki gihe kiringo dufise imanza zishika 352 ziri mu mwiherero. Izo rero abacamanza bari ngaha bagabahamagariwe ko bagerageza ku buryo muri iyi minsi dusigaje y'ukwezi k'umunani zose ziba zacitse zigasomwa maze abene gihugu bakamenya icavuyemo. Abacamanza bo muri Sentare Ntanyuzwa turavye imanza zinjira tuvuga yuko ari bakeyi. Nico gituma dushimira cane nyine icubahiro mukuru w'igihugu cacu Burundi akaba ari umucamanza Kizigenza wewe aherutse kutwongera abacamanza kugira ngo adusahirize. Turizera yuko abene gihugu bazohatorera koyoko maze imanza zabo zikanyaruka bivanye n'iki gitigiri batwongeye. Turacarindiriye gusa yuko barahira, tukaba rero duhamagariye cyane abacamanza ba Sentare Ntanyuzwa ko bokora uko bashoboye izo manza zose twazanye bazove ngaha bazihejeje. Dutanguye kuri uyu munsi dushaka yuko mu mpera z'ukwezi izo manza zose zoba zaheze, abacamanza bakazoguma ngaha mbere iminsi ya gatandatu ni ya Mungu kugira ngo turabe yuko ico gikorwa twishinze twokirangura. Twagira kandi rero duhamagare n'abandi bacamanza mu yandi masentare muri iki gihe bita vacances judiciaires wakaruhuka abacamanza bamenye ko atakaruhuko mu gihe hari hakazi. Abafise imanza zo gushira mu ngiro kandi ni bari kariho biteho cyane cyane ico gikorwa cyo gushira mu ngiro imanza. Hanyuma imanza nazo zihuta, hari imanza zihuta zitezwa kubandanya zikorwa. Hariho nk'abantu baba bapfunzwe biba bikenewe yuko sentare zisasa kugira ngo zihweze ko bapfunzwe amategeko akurikijwe. Mwico gihe izo ntahe zizobananya zisasa, mbere n'izindi ntahe zose umucamukuru wa sentare azobona bikenewe nta ngorane. Ntibujijwe yuko sentare zisasa muri iki kiringo ngo nukwera ngo ari kiringo c'akaruhuko. Nta karuhuko rero k'abacamanza ni kugira ngo bitunganye neza imanza ziri mu mwiherero hamwe n'imanza zindi zari zarazingamye barabiko zova mu ngiro abene gihugu baronka koyoko.